animal. Don't touch me. I rebuke you in the name of Jesus. No, no, man. I rebuke you. I rebuke you in the name of Jesus. You know that you're behaving like a wild animal. You told me no something. I don't. I said, let me go. A lie mi a tell? Yuh too cheap. Yuh too cheap. Yuh a tek di offering money every Sunday. Listen to me. Every Sunday yuh tek offering and yuh nah contribute nothing to di church. Listen, we don't condone this behavior here. You understand? I said yuh too cheap. Cheap? Oh, so is you alone want AC? I have fasting on a Thursday at 10 a.m., right? So you can, I don't know if you have anything doing on a Thursday or how your schedule is, but you can come.